بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه. نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد. Allah Taalar fobittor fak nam loiyóre cúru. Allah Taalar beci beci goríyore forcóngca o tazim. Allah Taalar hamd wa sana, Allah Taalar ogoniyot cúkur, ze Allah Subhanahu wa Taalar toufik loiyóre aijja robibaror tarik, alhamdulillah, zibar maze añára ei 22 tarik, 4 mac, 43, 28 tarik, 11 mac, 21 Ingrazir maze Allah Subhanahu wa Taala añáre ainné onorar khidmotor maze Allar cúkur gorir, وما توفيقي إلا بالله. Tóile Allar forcóngca kessú hók adai gorónor for, Allar nobiji sallallahu alaihi wasallam, ziba Allah Taalar muballig, Allah Taalar fokkóttun rosul, ila thaqalain, somosto zedún manob zati asé, aró añárar sáñte zin zati asé, beggún nobi Allah Taala íballa bóli durud corif goijjé, firista ókkole durud corif foijjíl, añára yó Allar hókum maniyóre durud corif gorí zaiyum, onora yó goró. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Aró nobilla bóliyore salam adai goijjum. السلام على النبي ورحمة الله وبركاته. Tarfore onora zeduggún añár ador doiyar bái boin asó, beraderan Islam, muhtaramin, muhtaramat, ze zeçé zeçé asó, añárar hotáre fúnor, añárar sobire dekór, onorare yó Islamor salam, Islamor tahiyya adai gorir. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aró hoiyum onorare sabahul khair, beggúnolla aijjar biyainna sokal bála ók, bála goríyore Allaye ei biyainna thaimore guzara goríbolla bóliyore toufik douk. Allah Taala beggúnore bála ham goríbolla toufik douk. Tóile añí aiccí onorar khidmotor maze, añárar zibá niki boro uggwá bicoy loiyore bout din foijjonto así onorar khidmotor maze, Kitabus Salah, nomazor boiyottún. Te aijja incá Allahu Taala Rosul Akram sallallahu alaihi wasallamor nomaz hondilla accíl, íbar sifot salatun nobi, aijja 9 nomboror hotá hoiyum. Tóile añára thaim hísabe uggwá otóba duwá hadis fúni fari, hadis inor atface kessú hotá hoiyum, hadis ki masala ókkol buzí fari, hadisot ki añára ufokar ókkol fai. Tóile ehón incá Allahu Taala hadis fúnnum, fúniyore incá Allah íbar sombonde hotá hoiyum. عن عبد الله بن مالك ابن بحينة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا صلى فرج بين يديه حتى يبدو بياض إبطيه. Ibá uggwá hadis, ze hadis one biiznillahi taala Muslim Shorif, Bukhari Shorif maze faiban, 708 nomboror hadis. Endilla Muslim Corifor maze faiban 471 nomboror hádis. Tóile hádisor maze ei ekkán cobdo ainné de, ziyán niki حتى يبدو hoiya. حتى يبدو cobdo yián, zetará lugot fore, itará zane, buze, يبدو ibá monsub bi أن مضمرة وجوبا, حتى aiccé de tolla, ibá أن مضمرة وجوبا loiyóre ibá monsub. Tóile yián ekkána gorí faidalla buliyóre zikir goillám de, tarfore incáallah ehón hádisor somogrik orto, hádisor mani ki, hádis fadi fúnilam, te hádisor mani ki ekkána gorí buzí loi. Tóile aiyón, كانت صلاة النبي صلى الله عليه وسلم صلاة رغبة ونشاط. Rosul Akram sallallahu alaihi wasallamor nomaz accíl de, Allar nobir nomaz, maincór nomazottún aró beci cúndor, beci bála gorí foittó nobi korim sallallahu alaihi wasallame. Keéngorí foittó de, tóile رغبة ونشاط. Nobi korim sallallahu alaihi wasallam iccákar, ehón karjokor lofer nomaz. Nobi korim sallallahu alaihi wasallam mani maincé nomaz foille biyaraimar dilla gorí tiyai. Biyaraimar dilla gorí nomaz foitto sa. Kintu nobir nomazor maze rogbot, Allar nobittú nomazor uzu beci cóuk, muhabbot accíl, nocát ar gar maze juc tákito, biyaramor honó sega mega in deká no zaito, sallallahu alaihi wasallam. وكان يعطي كل عضو حقه. Ar nobi korim sallallahu alaihi wasallam nomaz foitte, tiya tók, ruku tók, endilla sójida tók, sójida tók abar uçíyore boiyon ók, in biyakon maze bodonor, córilor, gar ze onco ókkol asé, jinis ókkol asé, fottiktare Allar nobi korim sallallahu alaihi wasallam hók ókkol diyore adai goitto, yani odikar ókkol zin zar ziyan asé, kualor ga kual, hátor ga hát, añçur ga añçu, inor zin odikar ókkol asé, in hók ókkol asé, in bekkún di diyore nomazore fori zaito sallallahu alaihi wasallam. ولهذا, e hotalla añár báiyain bóinain, كان إذا سجد, Allar nobi nomazor bútore haz ókkol goitto de, ere bútottu sujud, sójida dito. Tóile sójidar maze keéngorí sójida dito, yián aijja one fúnile, tóile nomazi ókkol zun niki asé, tóile onumanik cótor maze 80% manúic nobir nomazor dilla, nobir sójidar dilla, sójidar no de. Hássatan bicéc gorí añárar ikkár manúic. Ekbare sójida de de, tar matár uore ki hono faát tuli diye fán, tar fiçor uore ki luwar ki tal tuli diye fán gorí endilla biyaraimma gorí ore sójida dos. Kiyólla endilla dos de, nobir ibá fúnilo. Nobi ki hoór sallallahu alaihi wasallam, sáhabaye hoóddir añára dekítam de, Allar nobi sójida dile, فرج بين يديه, يديه mani hát duniyan, ei di hottó hát duniyanore, yián to gaar maze endilla bazai táke, sójida dile yó luçile manúic ókkole endilla bazaiyore raké. Na, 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 tuáñr nobiji endilla gorí sójida no dito, tóile keéngorí dito? فرج, Allar nobi córilottún, dhákottún hátore sira gorí felaito, فرج, duri gorí felaito, duri goijjé de híyanor sinno sáhaba keram ókkole onor hañsé foóñsai dedde. Hóde حتى يبدو بياض إبطيه. Boyad mani sáda, ibit mani bogol. Añára boñl hoi diri, añárar gaiya bacát boñl hoi, cúddo bacát mani bogol hoi. Tóile ei bogolor tole, boñlor tole ziyán zaga táke, yián añí dehái diya, yián añára fottík maincór dóri yián hala. Foigambar in accíl de sáda, dola accíl, sallallahu alaihi wasallam. Allaye, Allar nobire hodún jinis ókkol diyé de, in ummotore no de. Manúic zeén ranga óibok, sáda óibok, íbar boñlor tol hala. Foigambar íba sallallahu alaihi wasallam dola accíl, tolla hoódde ki, Allar nobi hátore endilla duri goríyore rakíto, zehétu dekóiya ókkole nobir boñlor tolor zaga sáda gán dekíto, sallallahu alaihi wasallam. Tóile ومن شدة التفريج. كل ذلك, in loiyóre añáráre ki buzár de Nobi Korim sallallahu alaihi wasallame, Nobi nomazore kúb doya goríyore adai gorér. Nomazoré kissú fosóndo gorí, bálobaci gorí, éilla goríyore, fottík oncóre, fottík jinísoré ziyán ade gorá foré, éilla odikár asé yían di diyóre, ade goríyore zar, sallallahu alaihi wasallam. Tóile ibá eddúror maze e baiththá hádisor baiththá maani, baiththá thaim loiyóre. Yar baade onoráre loiyóre zaiyum, ما يؤخذ من الحديث. E hádis corif zibá niki sohí hádis, muttafaq alaihi rewayot, eçe ikká ikká gúribálla, firaibálla rasta no tákibo. Tóile hán hádisottu faida faiyum de, ufokar ókkol loiyóre, aró hádisore bála goríyore buzít faijjum. Hádis ibár maze añára beggúnolla dolil neeledde, Allar nobi korim sallallahu alaihi wasallam zeroimma goríyore sójida diyé, ummotottú yó éilla goríyore diya foré. Hátore córilottún duru goríyore raká foré. Endilla, وقد تخص ذلك في السجود. Aró ham yián sójidar maze gorá foré de, areggúa hádisor maze aiccé, zibá Imam Bukhari, Muslim rahimahullah, Muslim corifor maze rewayot goijjé, hadisul Bara hoiyóre يرفعه, يرفعه hoilé ulama ókkole buzé inor maani ki. يرفعه وهو إذا سجدت, Allar nobi hoiyé de, إذا سجدت, Barare hoódde, tuñí sójida dile, فضع كفيك, e duniyarore hoódde, hátor saba duniyarore hoódde كفيك, hoódde e duniyanore matir maze, zominor maze raikkó, فضع كفيك، وارفع مرفقيك, mirfak hoódde surgura ibáre, kinkiniri, hoódde ibáre uor mikká tuilló. Añárar maincé kiyólla endilla luçi zagói, endilla gar fañci kiyólla thani ane, furuc ókkolor hotá hoódde, mohilar hotá ókkol aibó. Tóile hádis ibár maze Allar nobi korim sallallahu alaihi wasallam ibár maze mutlak, yáni am fam hoiyé de kinkini tulibálla. Uibár maze onore Allar nobir boñlor tolor zaga deháiye hoiyóre beggún loiyóre tóile Allar nobir sójidare añárattún maniyóre goríyore za foribó. Ek. Dui nombor, في ذلك حكم كثيرة وفوائد جسيمة. Hátore tuáñr córilottún, tuáñr bodonottún, gaattún duro goríyore rakíre sójida donor maze beca beci ufokar faida ókkol asé, hékmot ókkol asé. Héçe bútottún إظهار النشاط والرغبة في الصلاة. Ham yíane dekóiyar yían buzadde, e manúicottún nomazore kúb bála lager, beci doya lager, e hotálla buliyóre, endilla goríyore, mozbut goríyore ba nomaz foriyóre zar. Arekkán hékmot dehá zadde, إذا اعتمد على كل أعضاء السجود أخذ كل عضو حقه من العبادة. Onora yar age zainnón, sójida dite cáttán jinísor uore diya foré de, éilla goríyore nobi zeéilla gorí gorí digiyé, éilla dile tóile fottíkta oncóre añára ebadotor maze bák digiyé, ebadotor ziyán niki hók asé, yían adai goríyore giyé. Arekkán faida, hoduggún ulama ókkole éilla gorí sójida don, yían بالرجل دون المرأة, buzí loiyón, yían furuc ókkolor ham, morot fuaindor, beçaindor ham, mohila ókkololla no. Mohila ókkololla éilla no. والتصون kiyá? Mohila ókkololla, لأنه يطلب منها التجمع والتصون. Hóde mohila ókkolottún ítarare gaare, gar oncóre zeto face gorí fare, joma gorí fare, íbar izzotolla yían bála. Tar mani ondilla yó no, zibá niki añárar mikká sójida de maiyafuain ókkole ekbare meçir maze luçi zagói, endilla sójida nái, maa boin ókkol. Onora íba búl sójida don de, onorar sójida loiyóre, furucor sójida loiyóre, exact ek borabor ek dhilla, kintu tara hát endilla kúliyóre dibo, faillé eri, jomator maze foille no fariban eddur kúliyóre. Toó tuli fariban to meçir maze, hátore kinkiriyan guñça no félaiban, januaror yar age hotá hoó giyé. Tóile mohila ókkol zetará asé, ítara gar uzu thaniyóre anibo, kiyólla ítara forda de etolla buliyóre. Yíanor uggwá dolil, Abu Dawud íbar marasilor maze aiccé de, عن يزيد بن حبيب أن النبي صلى الله عليه وسلم مر على امرأتين تصليان. Ek cómoi Nobi Korim sallallahu alaihi wasallam ek zagattún zar, duwá mohilaye nomaz forer. فقال إذا سجدتما, maiyafua dunuware Allar nobiye hoódde, tuáñra zodi sójida dos, فضما بعض اللحم إلى بعض, tuáñr gar zin oncó ókkol asé, ín mangcó loiyóre, tuáñr gar gusto loiyóre domba goró, bazai félo, sira gorí ere no laikkó. Tóile mohilalla endilla, furucolla hondilla, فإن المرأة ليست في ذلك كالرجل. Mohila ókkol e ham yíanor maze furucor dóilla no. Tóile eddúror maze ibá hádis fúrai giyé goi. Tarfor aró uggwá hádis diyum, aijja ekkán age thaim lamba, thaim lamba asé, ei hísabe aró uggwá hádis fúni, ibá óilde hádis, عن أبي مسلمة سعيد بن يزيد قال: سألت أنس بن مالك رضي الله عنه: أكان النبي صلى الله عليه وسلم يصلي في نعليه؟ قال: نعم. Ibá kúb gorom hádis óibo hono hono maincólla, kiyólla hono hono maincé Allar nobir hádisore kobul goittó nosá, híinor maze ibáttun ki, muk zarani aiyé, nak zarani aiyé, ibár gar tobiyot, ibár guccá ói zagói, en ken óibo, einla ken gorí, einla aiyé. Allar nobir hádisor muntu beyadobi no goijjó. Allar nobir sóhi hádis, ibá zibá hoilam hádis ar uggwá, Abu Maslama, ibá óiye de Buhári Córifor maze 381 nombor, Muslimor maze óiye de 555 nomboror hádis. Tóile hádis sóhi, hádis muttafak alaihi, ibáre inkar goríbolla hono rasta no tákibo, ibáre amol no goríbolla hono rasta no tákibo. Añára bekkúnottún zodi añára nobi korim sallallahu alaihi wasallamor nomaz hondilla gorí foijjé, endilla gorí foitto sailé, tóile iín añárattún goríyore za foribó. Añárar akole kobul gorók, añárar kiyase kobul gorók, no gorók, ekkán saiyum, Allar nobir hádis direct loiyore amol goijjum. Allah taala bekkúnore toufik douk. Tóile hádis to fúnilam, nombor failam, ehón hádisor somogrik orto, muktasor mani fúni. سأل سعيد بن يزيد أنس بن مالك رضي الله عنه, e manúic uggwá Said ibn Yazide, ibá nobir boro sahabi, nobir sáñte 10 bosór lagi accíl de sahabi, nobir hádim, Anas ibn Malikottún forosno goródde, hóde amader nobi ji sallallahu alaihi wasallam يصلي في نعليه, sentar, sappol, zuta loiyore amar nobi nomaz foitto né, etolla hoilam de tuáñrar lou gorom ói zaibo gaijja. ليكون له قدوة فيه, kiyólla forosno gorer ibáye? Said ibn Yazide forosno kiyólla gorédde, ó hotálla gorédde, nobi ki ki ham ókkol goijjé nomazor maze, híin ibáye falibólla, manibólla, goríbolla, Allar nobir kuduwa, Allar nobir ekteda goríbolla. فأجابه أنس, Anas sahabi zibá hoilam, 10 bosór nobir hádim accíl de, hoódde, نعم, há, becók. Allar nobi korim sallallahu alaihi wasallam zuta loiyore nomaz foitto, وأن ذلك من سنته المطهرة. Endilla zuta findiyore nomaz foron nobi korim sallallahu alaihi wasallamor ekkán sunnotor bútottu sunnot. Aijja hoçé zaiba musolman, tura bekkún aijja nari furuc zuta kúliyore nomaz foron de. Ó. Tóile aró hádisor zin ofakar ókkol aibó, faida ókkol aibó, iín fúnile aró cúndor gorí añára buzít faijjum. Tóile añára to ek nombor faiyum de hádis ibáttun, استحباب الصلاة في النعلين حيث كان من فعل النبي صلى الله عليه وسلم. Zuta findiyore nomaz foron, yián nobi korim sallallahu alaihi wasallamor feelor bútottu, yián ekkán sunnot. Tóile ek nombor. Tóile dui nombor faiyum de جواز دخول المسجد بهما. Endilla zuta findat, zuta hín loiyore mosjidor maze golonor jaiz de yiánor dolil, kintu yián buzi loiyo. بعد تنظيفهما من الأقذار والأنجاس. Nafaki jinis, oborjona, hosara jinisottún saf raká foribó, fak raká foribó, nafak loiyore no, hosara jinis loiyore no. Tin nomboror ufokar failam de faida, أن غلبة الظن في نجاستهما لا تخرجهما أصل الطهارة فيهما. Yián ekkán ó maincé zetará niki zonniyot subut, kotiyot subut, zonniyot dilala, kotiyot dilala hoó de ítaralla buli yián háçi biya. Ze honó ekkán jinisor maze tuáñttu cóndo lage de yián nafak. Kintu yiánor jinis asól fak, cóndo loiyore tuñí nafakor hókum di no faribá. Tóile yián ekkán hotá, faida. Ar ekkán ufokar dedde, الصلاة في النعال ودخول المسجد فيهما أصبحت مسألة مشكلة. Hóde zuta findiyore mosjidor maze golon, aijja yián ekkán boro muskilat ói giyé goi, somosya ói giyé goi. Kiyá? Din no buzé de tolla. Kiyá? Allar nobir sunnotore no cíke de tolla. فسنة النبي صلى الله عليه وسلم صريحة. Allar nobir hádisor maze one saf gorí, one saf gorí kullum kula gorí buzí failla de, Allar nobiye foitto, sahabiye hoiye, hádis muttafaq alaihi rewayot. Tóile endilla óile, وإنه من السنة ينبغي المحافظة عليها. Toi zetará niki nobir sunnotore uor mikká tulibo, matár uore loibo, amol goribo, sunnot yiánore ada gorar maze, hefaz gorar maze táka foribo. Tóile endilla aró Nobi Karim sallallahu alaihi wasallam hádis corif maze formaiye, Abu Dawud corif maze aiccé, عن شداد بن أوس, ibáye rewayot gorer sahabi, خالفوا اليهود. Ói amar ummot, তোমরা সবাই ইহুদিরকে বিরুদ্ধে করেন, itarar mukhalafa goren. Ki? فإنهم لا يصلون في نعالهم. Tará ete nomaz fore, tará nomaz foille zuta findiyore tará nomaz no fore, tuáñra tarar biruddhi goro, tuáñra zuta findiyore nomaz foro, kintu hoiyé de corto yián, fak táka foribo, saf táka foribo. وقال صلى الله عليه وسلم فيما أخرجه أبو داود. Ar uggwá hádis aiccé de Abu Dawud or maze, Abu Sa'id al-Khudri sahabi rewayat formar, إذا جاء أحدكم المسجد, hóde tuáñra ze somoi mosjidor maze asben, mosjidor maze aile, tóile tuáñra ki korben? فلينظر, tuáñra তোমাদের জুতার দিকে দেখবেন। Tóile حذو، فإن رأى في نعله قذرا أو أذى, tóile tuáñra zodi tuáñder zutat ki aborjona deken, iya oto hono hóraf jinis deken, فليمسحه, in mosáha gorí felaiban, in mosáha gorí fusi felaiyore, وليصل فيهما, inor maze nomaz fori fariban. إلى غير ذلك, ei baade tinnwá dolil baade aró oinno dolil ókkol asé, nusus ókkol in sahih, sarih, في مشروعية الصلاة فيها, zuta findiyore nomaz foronor maze coriyotor dolil asé de, e hotálla e Biladul Haramainor maze dehá za hono hono alem ókkol, elom ola ókkol, ítara nomaz foribolla sefaric uggwá zuta raké. Ziba fak, ziba saf, íba loiyore foron. Toi tuñí endilla gorí fariba. Tóile in dur hotá. أما العامة وبعض المتعصبين, mutaassibin zun manúic ókkol, mutaassib, itarar bútore, yani, endilla jahiliyot, ammi mozhab tarar bútore galib óiye, tóile ítara ki gore? يجادلونك, tuáñr loi ham yiánor maze barabari goribo. Kene tuñí mosjidor maze zuta loiyore golila, mosjidor beizzot goilla? Toi izzot beizzot in tuñí sinodde ne, nobiye no sine? Nobiye hoóiye hádisor maze, etolla añára cóitanore fot noddum, cóitanor fot loiyore añára nobir sunnotore hárai felaiyum. Tóile ويرون أن إحياء هذه السنة من الكبائر. نعوذ بالله من ذلك. Endilla zetará awam manúic, ar zetará alem ókkol óileyo, kintu elomore bála gorí no cíke, no buzé dé, hóde endilla nobir sunnot yiánore ziyata goron, zinda goron, yián kobira guná. Óre hoói zadde, من أحيا سنتي عند فساد أمتي فله أجر شهيد hoói giyó, hotá yián hoçé felaiyó, hóde tuáñra niki ze niki ekkán nobir sunnot hárai felaiyé dé yiánore tuáñra abar ziyata goró, tóile uggwá cóhidor sowab faiba dé yián hoiyé dé, eçé ki yiánore tuñí kobira goli buli hoilá? Yiánore tuáñr akolore tuñí hókum banaiyó dé, nokolore tuñí no manódde, Allar nobir hádisore. Tóile hotalla ei وإذا أوردت عليهم هذه النصوص, tarár muúntu zodi ziín hádis ókkol deháilam, iín zodi deháile, hóde iín ek thaimor maze accíl de, ar ek thaimor maze nái. إنا لله وإنا إليه راجعون, musibotor dua foillam, ki Allar nobir coriyot, Allar nobir sunnot, íba honó decólla háçe, ar honó decólla no háçe, honó thaimolla háçe, ar honó thaimolla no háçe, no. Allar nobir coriyot kiyamot foijjonto tákibo, manúic ókkole manibo, no mane de iín tarár hañdor uore tará loibo. Aró hoó de iín ki endilla, أتى بعدها من نسخها وبدلها. Hoó de iín monsuk ói giyé goi, monsuk óiye de yiánor dolil dekó. Dolil deká foribó to. Mon zokka, muk maille to gal maille no óibo. Dolil deká foribó mansuk óiye de. وما أدري أنها شريعة الله, mansuk no óiyo, tui no zanós de yián Allar córiyot de, ek dinolla no, 100 bosórolla no, 1000 bosórolla no, إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها, zetokkón foijjonto Allaye asman zomin kaim rakíbo, Allar nobir sunnot, sunnot mane de ítara matár uore tulibo. Tóile zetará niki sunnot yián falibálla buli saibo, maincór loi gundugul keran hár no fán, íbattú zuta dui zura tákibo. Ek zura baáre bebohár gorí de endilla, ar ek zura mosjidor bútore bebohár gorí de endilla. Endilla gorí zodi ar zone yiánor maze gundugul keran hál gorí de óile, buziba de íte ducmon, íte cóitan, íte jahel, íte dinore no buze. Tóile eddur maze, alhamdulillah, Allar toufik loiyóre hotá iín céc gorí faillám. Toi báiyain, bóinain, beggúnor hañsé hotá iín rakír, añí beggúnoré dawot dir, ki alem ulama ókkol asó, ki endilla awam báiyain ókkol asó, nari furuc ókkol asó, añárar córiyotore añára ziyata raikkúm, añárar córiyotoré buzáito noddúm, añárar nobir sunnotor uore mikká raikkúm, añárar decór maze gorér, añárar ulama ókkole no gorér, íkka no zaiyúm, añára dolilor uzu zaiyúm, zibá niki añárare ze hammán añárare sóhi dolile deká, ín tóile incállah monsúk óiye de yián sabut no tákile, yián matár uore no loiyóre, ador doiya muhábbot goríyore, añára mani zaiyúm. Beggúnore nobir biyák sunnot manibálla toufik douk. 10cán loiyúm, ki 30cán félai zaiyúm na, fottík sunnot. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني. তোমরা, আমরা সবাই যে আল্লাহকে দয়া করলে মোহাম্মদ সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লামের অনুসরণ করতে হবে, মোহাম্মদ সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লামের মানতে হবে। যদি না মানো, তাহলে তোমার বলে এর বেশি অসুবিধা আছে। আল্লাহ তাআলা fottík zonore, more foijjonto nobir sunnotore doiya, nobir sunnotor falon, sunnotor amol goron, iín loiyóre bidai dibálla toufik douk. Onoráttu bidai loilam. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.